Radio Bulan 2 Vata, Mekauti Kenda Vata Mai, Mai San Francisco ki Burubura, Sema Mai Ngai Waseayani. Hallelujah.
Ongko ng Radio Multistreaming San Francisco. May kauti kenda vatamay.
Katoa kana i tala noa ke vanua mbalavu e ame wakai ro mai sera takatunga ni wikenda o mbale ko roi ke tu mundu ka rongo di talitunga kena na domoi vili ame tui tonga. Tomai be wakamaro takituka ani na nonda i wasining o na vata na e kavivi naka ni moni tiendendai ni ke tini kalimba ni singa ni vola mei mai da wakananda koe tiko na singa tambu ni tina na moni madhawa sange o tinga angoa na noa wiki to Amerika sa singa tu siti tiko wikemdo mai viti wakambula tiko ani ni taka ni o ni amaro taka kede na kena mai wakana numi tiko na singa tambu ni tina na moni madhawa sange o tinga angoa wakanuni vinaka tiko kina ndo tale na madhawo ni kena ngaravi na itavi tu me na ngaravi na wuli na dhaka ke na ngaravi tiko ni mbula e vale wakanuni vinaka tiko ani na nondai wasining o na watongo na radio mbulando vata kausureti kamni menda na veto mani tiko ani na kavi ni kua ndorongo di tiko na nonda programu ina vea kavi ni moni tiki na wakarombuka mai na tolu ke na vitu na kaloko na kavi. Wakimdo na singe sema bo tiko mai o ni singe kuni ambeka wakandua na radio mbulando vata ke reitu ngā moninge wasia tiko ani dona like dona share ke rautal ngā ninge muria tiko na nito channel na YouTube channel rau ninge subscribe kina also follow us in Instagram and ando makasara vinaka wakalevu na ndo sema tiko mai vekim ni na sando sema tiko mai na visinga and we programo ke de sara ndo rongodi tiko ani na no de wasiningo na vata ndo la kimbitiko na YouTube channel o ya ke bakau ni sanga ni na vi rongoda na nonda ai wasiningo na vana ya o na ndo na singa tiko mbanga na programo se na ulutanga ni na vi rongoda ndo beautiko ani na video and nito YouTube channel ko ya usret kimni moni na kai sikova talitunga yani na radio mbulando vata and na YouTube ndo tiko na subscription and na like follow us on YouTube and na webu ke talitunga wakalevu na moni tokaningo una vuninda kuanda na veto mani tiko yani ane wasiningo na vatongo me na gele ke dhawa saratiko na vitu na kaloko sivatongo na tolu e na tini ka vano miniti wakambula tiko yani vikimdo ke de sara na sema tiko mai ane kavini kua usret ke moni sema tiko mai na mai teko vuta ke talitunga ni kuendo na nonda VCCV kana ngai madhala tiko desa na nona tiko na mandingi o de na kalungata tiko and ai wote o tini singa ni vulangona vulo mei ko ya usret ke moni sema tiko mai kina ke bakamba ke tiko e sona ulutanga o ni na vina kata menda mai vetal no taka na nonde wasiningo na vata e na vea kavi usret ke moni ngai wala tale tanga mai ni vetartar mai rau ni ndangai vetala no tiko kina yo wakandu ni vinaka e na vanua dhabanga o ni sema tiko mai kina e na kavi ni kua nduindu tiko na singa nduindu na ngauna nduindu na vanua e na sema tiko mai kina ia da wakavinu vinaka tiko ni rawa ni nda mai ndua vata tiko e na nonda vata vatongo na radio mbulando vata San Francisco me kauti kenda vata tiko mai na muni tokani una vuninda kua ni mbula vinaka. Sanaya kabi ni singa ni sudi Aunga bibisu ba enadu Kede buya na onenu Matake na kena sudi Sanaya kabi ni kirisimasi Ole kanita wa serayama Ibisuba kena langi Ena be ya kabi
disudu Aunga ibisuba enadu Take na tena su and a loba no Sanaya kabi ni dirisi masi Ole kanita wasela yaba Kena langi Ena beya kami Mai naingani Bibi suba kena langi Ena beya kami Mai Kena langi Ena beya kami Mai naingani Ia toka nai tavi se roi ama ve simi rava ve wakamaro te tukani ve kianda na kabi benaka ni moni tendendai nei ka tini ka lima ni singa ni vola mei. Sera kata rava ngona ve wakambula tiko mandene kina ve kimdo na sema tiko mai nei kavi ni kua ka usere tiko mdo. Do sema tiko mai na tiko vutali tunga indona nonda ve CCV nei kavi ni kua wakambula tukani ve ndi mai ko mai suva nimbula vinaka. Sandende o ningai lorai wakambula tali tunga ni ve iferemi ndaku ni kuila waka nuni tiko ni na rauni tona me vital noa obi ana kavini kua member leta tungana waka rau kena waka na numi tiko na sukuna day o ya wakambota na wetiotini moni madhao ni vulangona vulo mei waka nuni ni rauni ke tona me vital noa tiko kena turanga na presidendi rona turanga karuveli utaki tiko ana songo ni vuli oti ni ratu selala sukuna memorial school Amerika i fremi ndaku ni kuila ke naita Joe Toka ia wakambula tala tangani ve randini tala ana tuivanga ni mbula vinaka na sema tiko mai ne kavi ni kua wakatalanga kina ve Elizabeth Pella ndombula vinaka mai Mountain View wakanduni vinaka tala tangani ve kimdo mai na yatu kuka mbula vinaka tori katinai senga talanga ngule tha vitikino kimdo mai Santa Rosa rambula vinaka ne tani manu apai ki lela salu mbula vinaka sista wakanduni vinaka tangani ve kimdo mai Santa Rosa and singa lewu vinaka ni kua wakatala kina vi suliasi rabuni kau nimbula binaka na lotro sangabulu kandua Marshall Place Tadirua Plains mai Nondavanolomani wakapula tali tengani vi unai situnindau nimbula binaka wakatala kina vi Mateo Walu binaka na sema tiko mai and long investment is it long? Say log investment mai sabu wakambula tukani vi kimdo mai sabu ena kavini kua wakambula tali tengani vi mbuise ni sea randa kua binaka wakalepo na sema tiko mai ke kimdo talenga mai Newark ndombulu binaka wakambula tiko yani ve salayasa ni wasoti au sailasa na idhengu binaka wakalepo na sema tiko mai ni sema tiko beka mai ve sailasa wakandui ni binaka tiko yani ve kimdo wakatalanga kina ve sista wasemada tamani valu setareke ndombulu binaka mai ndelai na mbua wakambula talitengani ve emosi na CV binaka na sema tiko mai na kavi ni kua kauna ve wakambula tiko ve kiomni ke desar na venga ravi tiko na ve vanua ke desar ni venga ravi na ve se vura ni venga ravi tiko kena sema ni venga ravi tiko val ni mbula ve ranai tambangasi ve ranai tambangone wakandui ni binaka tiko yani na radio mbula ndovata na kavi binaka ni moni tindendai Sivatangona tolu na rua sangabula karuana viniti. Bakarai
na nonda viti ke ngasini vuli paulangereki rongodi ena lima na kaloko ena kabini lotulevu ve mundo e Amerika tini karuana kaloko ena singa levu ni baka romboka ve mundo mai viti ena radio mbula tua vata San Francisco me kauti kenda vata Endona mate kuniti wale wekenda mana wasa Pasifika na hepatitis B. Kuneini ndua mana weyatini corona leni winua mana wasa Pasifika Amerika ni tobi reti kuna mate ngona hepatitis B. Ongo ili wake na kenara ni wetobi sena tobi kuna mate ngadha se liver cancer. Endende mendo kila ke sa tele kwentiko. Me bakani sema sote ni kene bakatakela kila se symptoms bakabo ke sa mbimbi na mate. Mbimbi ngona kila mono bakani kebi membaleta na hepatitis B. Peter mai kena telefoni 527 ono vituva 51 sesi koba na nondo to website www.sfhepbfree.org. Isando umbulu binaka. Dosengai toki mai, endo benaka tu bangara. Iyo, ni bula binaka. Kito singi toki bo sarangamay sa totokan dino Pennsylvania. May baka tumuli ang madoni turta na dadaka na tumbo ni Wayway. Iya, kito sa mista ka saranga nakaka na mga biti. Kito rongoda, nito kendo na stonda bulitagi kenda to kakana. Iyo, na Fiji Cover Store. Ito ka sarangay liungori, nakakede tukina. Na Fiji Cover Store. E kauti viti mai vokaboleka ka voka sebutaka na buona nanu. Woli teki tukina na tinika, tini bulu makau, Taka's ice cream, na mateni, na ika na mbele. Yando kina chase ninguna ngona, na twisties na bongo kay na bean, kay na bungatali. Sangay lebu sarangana ngona karen ngona binakadina. Ngay ndolo mo talangango na nondato boutique. E woli teki na naisulu kanta kilaita ni kina daga dilinga karami soli mo ilaloma. Wei kemuni mai Pennsylvania, kena veivu no bolekata. Era talangani wakau tanga mai na nomani ota na telefoni se email, karatau nangai wakau tanga na nomando boli. Yana Fiji Cover Store LLC, 100 South Mount Vernon Avenue, Uniontown, Pennsylvania. Naboni telefoni vitu seba vitu, wadi orua vitu diwa vitu ono, se vandu lima tolu seba vitu, diwa rua vitu tolu, se email kena Fiji Cover Store PA@gmail.com. Nungu chisu nungu badua. Dorongode na vima mani ono kina vitu ene kawani bugululu we kemada we California. Vima mani rua ene kawi kina tolu ene singalewu ni lotilewu we kemando we viti. E warotaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rongode ene radio mbulando vata San Francisco me kauti kenda vatamai. Radio Mbulando Vata, me kauti kenda vatamai. Mai San Francisco ki burubura. Sema mai ngai wose yani.
Ongo na Radio Mulando Wata San Francisco. Me kauti kenda vatamai. Na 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 na. Hey. Na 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 na. Mbongi ni bunde na mbongi endai. Taki manda vakasi sinai. Sambala bundina enda sengani veirai. Ke maile wandaru simba musuka sombu ya binawani siwa songo ngani marau ne bakatangi ni durumiao au na musuka tunga senga talebe au na mandua suwa bakamalua nikuwa na mbongi ni ngunu singa au na musuka tunga senga talebe au na mandua suwa bakamalua nikuwa na mbongi ni ngunu singa que manda mai tuisi la vena linganda rondani si kuotale niko kao ai no musinga ni sudu enda esto so mai no gulewa mai tukuna veya uno mulenga masa ati indina lenana amusandenge ndaru mai meke auna musuka tunga senga talebe auna mandua suwa bakamalua nikuwa na mbongi ni ngunu singa auna musuka tunga senga talebe auna mandua suwa bakamalua nikuwa na mbongi ni ngunu singa amusande ausamudenga eke amusandenge ausamudenga eke amusandenge ausamudenga eke amusandenge ausamudenga eke auna musuka tunga senga talebe auna mandua suwa bakamalua nikuwa na mbongi ni ngunu singa Ia sandina todo ko amu sandenge o sa modenga ke me vakai mai serta katukani weekendo teitu si mareau en radio mbulando vata kaviti koni moniti ka tini kalima ni singa ni vula mei to tolo na tosa ni ngauna dona kana bebe so talitunga ni nraki na madha sawoti vida na madha sawoti ke mai bakela tiko na batambata ni kua na moni madha sangi o tingo ni kua na madha o talangango na bakela isartiko kina na kata ni nraki en nito ya sanongo na Tombalewe California Tombalewe San Francisco
Francisco. Na e California kede o Wambota ni na wakile saratiko na katakata ka sa wakanuni vena katiko e ani se mani wakadawa na itavianga ravitiko toki lavi na katiko e na tomba levungo San Francisco ngai ndo katakata nga mainan raki sa tekuvu wata talinga kena na kama ia tekuvu talitunga kena na oso na vi moni madhao na moni madhao kede saro kilani sa tuna i tuba levu na songo levu na o nga mantanga ni matapu wale o nga ni tikina ni asana ni kornivuli ndo nga ravitiko e na vi moni madhao kede sara ia na moni madhao otu tini moni madhao ni bulangona bulamei na nga ravitiko kena na kena wakana numitiko kena na ratu sakona dei me wakaira tau na mito watatiko na Leoni Committee karatu dhidu wakatiko na songo ngoser tau dhidu wakatiko na songo ni wuli wati na korni wuli na ratu salala sakona Memorial School wakaidhuritiko arto na wakarau takatalitunga na kena maru takitiko sena kena wakana numitiko na ratu sakona dei na iwoti ni oti ni moni madhao ni bulangona bulomei kena i tukutuku matela lai nenge nana ma ki tuku makina me wakatalinga wa wakarita katiko ni ana teko vutaki talitunga ni koa indona nonda VCCV kana ngai madhala talitunga na moni bulangona oti ni bulango o the sa nona tuku na kalongata ia kena i tukutuku matela lai nenge nana ma ki tuku mai nenge sema tunga mai kena radio mbulandua wata so ratika mni o titiko na vai na tini na binitia na kavini koa rongo titiko kena na nonda ngona wakaru taki me wakai vito ko ni tiko kena na Regional Pacific Islander Task Force ngona i songo ka ndau tutaka tiko ngumu tu sara tiko na we wakarara mata ki tiko na wengarabi tiko we kenda kede sara na ngole tiko mai na we matani tu waka na mai na wasa Pasifika kanda sa mai waka i tiko senga walanga i California Amerika tau dhoko i orto na tambana karto wengarabi tiko we kenda i California sena i se Amerika mai wango ia na Regional Pacific Islander Task Force karto ndo we toko ni tiko na kena didi waki tiko na nonda wata watongo na radio mbulando wata lewa na i tukutuku erato ndo biuta tiko mai me na mai wakasabui tiko yani me rao ni na Vukia tiko na nonda Vito Seaki, vukia tiko na nonda sa mai vangarambula tiko, e na vanoli vongo Amerika, ka wakambimbi tiko na nonda ngaru na tiko na nonda mbula, wakateki kanda sena nonda tiko mbula iana kena i tukutuku matela lai songa ni tukutuku erto wina kate tiko mena mai wasi tiko ani kenda ene kavini koa ka usare tike moni nenge nana mai ki tiko mai kena o yani sivi toka na wa ena tini na miniti iana sera katarawa ngona via wakambula tiko ani kena ve kiomni kia de sara na sema tiko mai ene kavini koa wakambula talitunga ve kiomdo na sengei sema vau tiko mai ndo sengei kunea vumbeka na radio mbulando wata vinaka na sema tiko mai kera tunga kera ninge dona like dona share ni murike to talitunga subscribe tiko na neto YouTube channel ndo mi tiko ni kina na ve porokaramu ke de sara na ve talanoa so endo mai leo tiko ni porokaramu na ve singa na ve madha wa ndo mi tiko yani na neto YouTube channel wa na radio mbulando wata YouTube wakanuni vena tiko yani ni samai votongo e tinika walu no miniti me wana kaloko kenda wakikimni talitiko ni mbula vinaka Israel tawake vinaka wakalevu na sema tiko mai toranga nei ta wakanuni vinaka tiko yani ve kimdo mai longani bau te levu nei ta sa nei tanga wakambula talitingani ve maramatau liviana ngoro vinaka na sema tiko mai na kavini koa maramatau sandende ko ni ali mai wakanuni ni nandona singa ngona mai ndo talitunga na nomuni dhawe na radio mbulando wata wakambula tiko yani ve anti Pauline Molia vinaka na sema tiko mai Petaluma na singa levu ni koa wakambula talitingani ve ndowe maliana ngone mai tumba ndo mbula vinaka na sema tiko mbeka mai vengori ndowe mai San Rafael wakambula talitingani ve JS John's mom wadhoke nimbula vinaka mbula vinaka tine John wakanuni vinaka talitingani ve ilitai wakatalanga kina ve sertu ivuya vinaka wakalevu sertu ivuya nuitaka ni atotoka talingana no muni Mother's Day wakambula talitingani ve SDK vinaka na sema tiko mai ne kavini koa mbula vinaka Mateo Balu vinaka wakalevu na sema tiko mai govertona security guard and long investment mai savu vinaka wakalevu na sema tiko mai
Be Sakaraya, bula vinaka Sakaraya Rambuka, kei Pradip Chand. Vinaka na sema tiko mai na kavini kua vi kimrona turanga, vakatelanga kina vi marika vakatawa, ni bula vinaka kasa turanga baleti, vinaka na sema tiko mai na kavini kua, via bakambula talitangana vi kimto mai Pennsylvania, sa bongi tiko mbaka ngura vi kimdo, boleka tiko ngoana vitu, vakanuni vinaka tiko ana vi kimdo ni to toka tunan raki mai Pennsylvania sista, vakatelanga kina vi ndimai ko mai suva, don bula vinaka mai na korturanga mai Sacramento. Bula vinaka obi feremi daku ni kuila. Vinaka pakalevu na sema tiko mai na kavi ni kua. Senga tala ni ngule da vitiki na mere anieli. Vinaka pakalevu na sema tiko mai. Don bula vinaka mai Canfield. Vinaka ndove. Wakandu ni vinaka talitunga ni vikimdo. Na singalevu ni kua kauvia wakambula talitunga virtona ndovengu. Bula vinaka Sovaki. Ndiso ke ilaisa. Wakandu ni vinaka tika ni vikimdo. Bengana vanu engaravi tiko kina na itavi, ngaravi tiko kina na itambangase, na kavi ni kua, gomena no mundo tiko, na radio bulando wata.
Radio Bulan Dua Vata me kauti kenda vata mai San Francisco ki burubura sema mai ngai wase yani. Lavo en Wagaropuka, Radio Bulan Dua Vata San Francisco, me kauti kenda vata mai. So if you're interested in learning, right, our campaign is open to everybody. So we would love to be able to provide you a basic education on finance. Kaya baka long binakamayan sana kadua, sana tiko binakatalangana kena isaw. If you are thinking that, you will attract that. Na narao kan langan ni tos na tiyang kemo isaw,
me bakana i vakatangandangende ni no mutumbu. Rongoda na imbalan-balan ni vaka sa mango ke na bunga tele na nonda programa boro taki. En ono na kaloka na via kami ni boro muka vi kemundo ya Amerika. Dona kaloka na singile ni boro wai vi kemundo mai viti. Wakai labo ena boro muka. Rongodi kina na nonda vaka sala na Canada ena vika wakai labo. Radio Bulan do vata San Francisco. Me kauti kanda vata mai. Andreva na vei buke ena kena semi na nomu libo Senegas. Kita urani buke iko. Girita mai na empower ena ono rua ono saiba dua liwa ono. Nada be kumarota katiku. Senga, esan dondi na marau kina boga vingile wo wakila. Balaka? Kesa mani ka vivi na nongumbula ke mundo sana senga ni lenga. Dona senga talanga ni rere wala ma se mundo warakati ko nila wundrang-reng. Balata ni swada kabatu na nongu life insurance policy. Iko na kamu tuwa katabia. Sa tumumantanga na numundrangay siya nga tunanan tu pepa. Sa tiko na mate, se senga na pepa, senga na lenga. E se rawa nga nindu na nongu life insurance ve Lincoln Heritage Life Insurance. Na kambani ni life insurance ka nga niti kenda vinaka na itoke kanda sa may vogay tiko-tiko ngoya Amerika. Rawa-rawa sar na boga leo fomo. Text mai kina vasay wawalu, walu wandua, tolu walu lima, en a kenay tuku-tuku mataylalay. Yavalata, Dionangay Dalata, and Radio Bulan Duavata. Waitalano te kina na bika membaleta na nondong bula, may weira na kenan daw may natambanan ni bula so. Nasi, na puniway. Rangodan na bana kaloka na bika Avenue City, and a veto ko ni Lincoln Heritage Life Insurance. Nakamba ni Life Insurance, kanganiti kanda na kaywiti Amerika. Ongo na Radio Bulan Duavata San Francisco. May kauti kanda vatamay.
Webertona bonga in the line na vata nao ya na radio mbulando vatar to mai beba kamaro tak tuko ni bekanda na kabi bena kan ni moni tendendai katini kalima tuko ni singa ni vulo tu siti beka mundo mai nonda wakanu ni bena kan ni tosa bena katiko na kana garavi tiko na betavi kede sara au sanga tiko mi reida mai na wakamatela lai so me maleta tiko na kana mai waka vuita tiko na passport kana rawa ni waka vuita kana nonda passport wakambibi kenda to na tiko California kena bibo no pole kata ko ya u waka sangara tiko me un reta mai onge mani sanga tal ni reida rau tiko ia nandona ngone leka leka ngo au nangai wasia tiko ni kina ka o ke langa ni ndondono merto sa tiko ngo i California me tiko vuta ki tiko ni kua na kena rawa ni laki waka vuta ki tiko na nonda passport se veki ni mbeka na sa yali na nomo ni passport rau telengani o ni na lako milindo tali na nomo ni passport and andondon me sa tiko butiko ni kua au bambota ni andondon merto na mai tiko boli California na loma ni rona madhango vida na singa toka weekend to irango and tomba ni San Francisco Sena Bay Area o tianga reto na lako thaki talanga ni bikemdo mai Sacramento ona ge bakandi takatali tiko yani and dona kana ni roa ngole thaki
i Washington DC na witha na madhao sauti le sanga i tali tungana kia na wakavuita ki na passport ngai au ngai senga tuni kila ni ndua tani na yadha e wale tu e na nungu volni sudu e ndua tani na yadha e wakanga takatu e na nungu passport ia ka sa mai expai tiko e na wula sa o tina wula e pereli o tia o sangai na numa tiko ngau iau ni o wakanga takatunga na wuninda kua e na yadha nei to yadha ni matapu wale na surname na wuninda kua o sandu wakanga takatunga na wuninda kua ia na au ngai senga tiko ni waka samataka na lawa ka maybe sa na mbaki sa oti ia o ke latalanga ni sa leu tiko na kena vital noa na ngona sa maybe so kina na matini tu ka una numa ni kela ni sa senga soti ni na waka mbimbi taki na kena ndondonu mo na murianga na yadha ka sa tiko ena no mo i volni sudu koe amani lakutunga ni kina na nungu i volni sudu e volaitunga kina na una isi tivika ia na o tiang dinangani volaituna e dhei nungu tā na wuninda kua ia na passport na nungu passport e volaitu na una isi tivika wuninda kua ia na nungu passport ia o te aunga ko te animela ki wakavoi taki na nungu passport angere tu wakaritaka mai o iko na liwi so takatale na e dhamu e na rao na nomu passport vou e na rao ngani wakangata ki kina na una isi tivika ke wakao na vinakata me wakangata kina na wuninda kua mo na mena le ndua tale mai na nomu i volni sudu vou me rao ni ngai mai tambaki tale na nomu passport me wakangata ki kina na yadha kewe ko vinakata na una isi tivika wuninda kua au sangi o sa dhakawa tiko na kainda nonu me una dhakawa me viso kina na se me na laki volei kina na yadha kewe au ngai na numa tiko ni ndona kai o waka samataka ni o ana numa tiko, a dhalambeka na nungu na numa ni na lawa ia na taraira tiunga na vinakata mera ke la rawakanga taka tiko na non-ra passport. E rawakanga taka tiko kina na e adhanra ni wakawati se na marriage name. Ia o na numa ni ko ngai andondon merli viso taka mai na non-ra volni sudu mengira ni mai viso kina na e adhanra se mera nangai wakanga taka kina na iadha ni non-ra wakawati. Sena iadha ni wakamau. Ia au dhala wakalevu kau senga ni kila o kila ni levu tiko na kena vital noa waka idhuri tiko waka nui tiko ni o kila ni bunga wikanda se mbera tiko ni expire na non the passport se sayali tumbeka na passport na nangevi na katali minandona passport wo go wikanda na marama ka sampo ndo toka na dhaka levu dona onga levu menda na levu so takatiko mai na yadha menda wakayanga takatiko na yadha enda na vinakata ena non the passport ia na kanga bimbi menda na kilatiko ngoa na yadha da wanga vinakata ena passport mena vendonu i kene yadha ka tambaki tiko ena no i volni sudu ia na kanga vinaka kena ni sa wakararo takitu na kena dhaka na volni sudu kena tambaki mena i volni sudu na levi so taka na yadha mena e totolo wali tunga na kena dhaka mai na kena visau na yadha i ando na kairo ni da waka vinaka te kena na technology na go sa wakararo taka na ka kede ia ndonga na kalila i o ia na vikau so takaina nungulisanga tiko me wakavuiteki mai na nungu passport ia ve kia mandou ka do sangatiko me na wawutaki na nom do passport se mendua na passport ni sa iali na kamakawa ninge na nama ki tunga mai ke wakao ni se mbera tiko ni se tōra vinaka na dau soti me dhaka na ndona ngona leka ngo au na ke waka matatataka ni kina na wika ke de sara mo ni na wakarotaka mai ke na ngauna na wanua e rtona tiko kina we kenda tō i rango na Bay Area wakatalanga kina we kia mandou mai Sacramento. Siwatonga na vai na dio na miniti na sera katarawango na bia wakambula tiko kina we kia mandou ke de sara na sasea ma tiko mai na kawini kua ndau mbula binaka doanga na ngona leka ngoa ninge nana maki tunga mai kina and then rongo the tiko kina na iwasi ni ngona wakarotaki kartondo we toko ni tiko kina na Regional Pacific Islander Task Force. Ina ngona ngoa te indu manda na i tavisere da rongo da manda na i talano ni kawai kamikamida. Wia wakambula tiko kina we vina i si sirvato mbula vinaka si sta sandende wuni taka niunia maru taka na numuni singa tambu ni tina wakatalanga kina we nepa na i tau nimbula vinaka nep, waka nui vinaka tika ane vi kimdo,
Me o taimboto wo kora na driver ni Nahau Transfer and Tours. No bula vinaka na driver ni Nahau Transfer and Tours. Nimbula vinaka mai nanronga. Wakatanga kina vi marama nei tā. Marida Pita, wakanui vinaka tukani vi kimdo mai Sacramento, e liki ngukilau vinaka wakalevu na seama tiku mai. E ne kawini kua wakatanga kina vi ilai tia tamai mbeka, wakanui vinaka tukani vi kimdo ke the sarana seama tiku mai, e ne kawini kua se venga na vanua. O ni seama tiku mai kena wakanui vinaka tale tunga na vuku ni wakaulori sa suka tiku mbengo na dhaka, se o ni senge wakusa tiku na lei tiku vu dhaka. O ni taka, ni o ni nangangaro ni tiku ngoni sala, Weke tua California kata-kata sarti kunandraki. Nimbula. An original Pacific Islander task force and a radio Mulundoma to San Francisco, the Celtic Kenta Patamai.
Ke vanaka sa sivitongo na vai na tini ka 5 na miniti me wakaua wakareta ka tiko ni ana non de wasiniga na kawe toko ni tiko kena na Regional Pacific Islander Task Force and a radio ambulando wata dorongo di tiko ni bea kawe ni moniti ke na wakarambuka. Ni kua au bea wasi tuku ngaiani na itukutuku membaleta na health fair. Health fair ngora e wakatoka I tiko na Fijian Ministry Health Fair kana waka yadhuri tiko and ka tini ka vitu ni singa. We come do and Ronukai, California tūdoko. Visurete ramba tiko yani na Regional Pacific Islander Task Force, wakatanga kina na radio mbulando wata ke na tolu na isongo lotu kartu sa mai dua wata tiko ka sa mai tau ia uta ki tiko kina indo na isongo ni take ni rao tale ni rawa ni na libu tale na isongo lotu mera na seama mai kina goe ndua na kena sanga itunga me na rawa ni wakaidhuri tiko, wakaidhuri wasoma na we wakararama teki tiko membaleta na we kai so membaleta na nondambula wakatoka tiko ya na Health Ministry, na Fijian Health Ministry Fair kana wakaidhuri tiko e na wakarowaine ka tini ka vitu ni singa ni wulo tune wakarowaine ka tini ka vitu ni singa ni wulo tune o na teka tiko e na tini ka ndona kaloko ne mataka ke na tolu na kaloko ne kabi. Veisu reti raramba na turanga marama we kiam ni talangana, ira talangana lalai mendana la kisote ani kina waka leolebu e na teko tiko na tina kandona kaloko na mataki na tolu na kaloko na kabi e na wakaidhuri tiko e na Pedaluma Recreation Center o ia na tolu rua saiba North McDowell Boulevard. O ke lani sabi kiam ni o ni sana ke la tiko na banongo Tolu rua saiba North McDowell Boulevard, Petaluma, and wakaidhuri tiko na health fair ngo ka na arna tiko yani kina na wakailesi mai na vitambani mai na tambane so karangarawa tiko na tambana kede sara mai na tambana nimbulai me wakana kena raoni leitori tiko na tumbunindra na suka wakatalanga kina na nomuni raoni sa laki tikabu wakalefo mo moni lilo rai wakabuni wai tiko na insurance senga ni ngoalenga yani sa raoni na laki tikabu taki saratunga kiana nomuni lilo rai wakabuni wai wakambimbi tiko ngo bikimdo na tiko mai na Marin County na Sonoma County leo busara era tiko kena sa raundakai sa rai tambangasi tiko senga tiko mbeka ni o nisi kilana bono moni na laki lore kena wakabuni wai ngono binaka ni menda mai sota ka rao ni sana mai tiko buta ki tiko kena na no moni laki lore wakabuni wai sanga tiko so tale na tambana ka sa ngai vital no tiki tiko go merna ngole talnga yani na wakalesi mera matataka yani na vitambana ngo me wakatiko na cancer be matangali cancer wakambimbi tiko na cancer ni sudu kena cancer ni wawa se na colon cancer me wakani ngo na matangali cancer e low rai ni sa totolo saratiko na kena tete be kenda na ngole mai na wasa Pasifika wakatanga kena be ira mai na matani tu wakaisia be ira na yango lolo ai ke na kai merika loloa go na mate ka low rai ni leu tiko na wili leu na kende wili tobi kenda tiko na mate ngo na be mate na matangali cancer ngo wakatanga kena na hepatitis B ndo na mate ngo enda senga soti ni dando ke latu senga talanga ni dando vetal no takatu na hepatitis B ngo ke bakai senga ni da leilu reikina senga ni da kilani tobi kenda tiko na kai wakandoma mbula kina na hepatitis B mbaleta ni senga na kena wakataki la kila no symptoms men da kila kina ni tobi ko tiko na hepatitis B na lako tiko nga ke bakai senga ni on lo re wakabuni wai senga ni on ngunuba na kena woni kau e rawa ni na laki wakalenga na se rawa ni na laki tobi kenda na liver cancer. Koia na bika donu menda na gangaroni tu kina se bimbi kina menda na ngole ani en singa wakarau engo e wakarau taki wakatamba kindua sarangango e rangole ani wakatamba kindua na wakelesi mai na tambana nimbulongo membaleti kenda sarangana i toke. Senga talindo na kautamata e rana tiko na singo ya o kenda tau saranga na i toke. Koia wakatoka i tiko kina na Fijian Health Fair Health Ministry Fair.
me o toka rua takatale na Fijian Health Ministry Fair. Ia, na kai to toka kina ka usureti ka mnimo ni na ngwalen kina wakaleo leo ni wakai dhuri talitunga kina na dhaka ni linga. Erto na wakari takatalitunga kina na nonreto dhaka ni linga na songo ni marama mai na Petaluma Wesleyan. Na songo ni marama mai na Petaluma Wesleyan ka na woli takitalitunga kina na kakana na barbecue ke na we katali so arto sana wakarota katuyani men dana laki wakaiwata kina ka wakatelanga kina na wika eroni erto na laki woli taka ka raoni dana laki wakaitalitalitunga kina. Iana ena wakaidhuritiko ene ka tini ka vitu ni singa ni wolo tune na gai mbitiko yani na kena tikindua na gai wakao yani na we songo ni na vi matalotu ke sara ka tiko woli ana Sonoma wakatelanga kina na Marin County we kim do na ai songo mai Montgomery songo lutu mai Montgomery wakatelanga kina San Rafael Petaluma na Assemblies of God ke kim do na CMF do tiko talanga mai Santa Rosa we sureti raramba tiko e senga ni ndua na e senga ni da wako ai kina sen menda kai na kimdo na songo lotungo e do wako ai kina senga go memba leti ke anda kede na i toke na kau i toke na kaiviti kanda sama i wakai tiko e na banole bongo Amerika baleta ni sa lewe ara sa ngole tiko mai ka senga tiko ni nda kila na vanua menda lako menda le lore kina wakabuni wai lewe ndo ngir mai ndo taronga mai una e ndo mbeka na insurance na health insurance e tiko roni ke to lore kina wakabuni wai ango na bonongo au suret ke mni moni ngolen kina baleta ni rtona tiko talanga kina na wakelisi sanga tiko me rtona tiko ni kina na wakelisi mana Jewish community au kelani o sandu suli tiko ni na Jewish community na contact moni lako kina ke bakau ni semberni ngole kina ngona ngona vinaka moni na ngolen kina laki teko buta kina vitala no me raunio ni na lelore kina wakabuni wai na mate so nda senga tu ni ndanda vital no taka se na mate so kasava kilai wakalibu weekend to na itoke na matini suka na tumbu nindra na stroke na matini uto na cancer na we mate ke sarongo ko ai bimbi kina me to la ko ani me roni to na la ke we wakararama tekitiko e na we ka ke saritu na matangali vivu ke tu ka rawa ni to na wakayanga taka wakapepa se senga ngone sengase leo se tangane samani balabu wakadava na balabu ni ngona and sa mai tiko kina Amerika sengi bulan dua, se sambakin dua, se sambakin tini. Ango enganiti kenda kede. Ko ya we suritira ramba tiko ni kena kerto na Regional Pacific Islander Task Force. Wakatela kena na radio bulan dua bata kerto na songo lotu karto sa main dua bata tiko na kena sangai tiko menda wakararama taki menda buke na kau ito ke mai viti na kai viti kanta sama i wakai tiko na vanua liobongo Amerika orto na songo lotu ya na kena nivo wakatela kena orto na Petaluma Wesleyan ke na Petaluma Fijian Ministry orto na songo tolungo karto sama i vito ko ni takatiko na Regional Pacific Islander Task Force kena radio mbulando bata na kena mai tauia butaki tiko na songo dhoko bata ka wakatokai tiko na Fijian Health Ministry. Koia visuritira rama tiko na wakaidhuritiko e ka tinika vitu ni singa. Wakarowaine ka tinika vitu ni singa ni vulo tune. Koia ubia kere kumnikina, save the date. Maroe tiko ni wangalala tiki kumnitiko na tiki ni singo ya. Wakarawai na ka tinika vitu ni singa ni wula tune mai na tinika ndona kaloko na mataka ke na tolu na kaloko na kavi na wakaidhuritiko na tolu rua seiba 320 North McDowell Boulevard mai Petaluma lewasar na kai wakaruta ki tu kena enda na wakai wata ke kena ya na wekai so erto wakaruta tiko na Regional Pacific Islander Task Force na radio bulando wata. Ongo na programa Worldtaki man Regional Pacific Islander Task Force and a radio Mulandoma to San Francisco na Kauti Kenta Patamai.
Esa mai sivatonga na vai na rosanga vula ka vana maniti wa kambula tali tuka ane veke mnina se amatiko mai ane kawini kua na numa tiko me waka wa wakarai taka tiko ani na dona ngona leka ngona na rongodi tuka ni kena na nonda VCCV tiko na radio mbulando wata dena ni kena ki ni utuko na tuka ani na kani VCCV ongo ndo katunga ni waka bini binaka na radio mbulando wata na noma nindau veto mani tiko mai mbula binaka ndi mai senga ni ndona kai sau mikina. Na nonda na health fair go e wakaiduru tiko na kitini ka vitu ni singa ni bula mai ngo e na senga ni sau mikina ndona ka. Senga ninga ndrivikina na insurance, senga ninga ndrivikina na nomo ID se dawa. Ni ngole nga yani embaleti kenta tau saranga na kei viti na ito kei. Wakaiduru tiko na 320 North McDowell Boulevard e na ngai mbitiko yani na kena tikindua e na nonda tau bata bata ngo na radio mbulando bata. Au sara tiki mni, mani ngai vei tukutuku ni takani. Go me embaleti kenta tau saranga na kai viti se na kawai tūkei kanda tō sama iwa kai tiko. E na vanole wungo Amerika se ngatale nindo na kautamata e na ngole ani e na nonda tō singo ya. Ya na kena bimbi. Kena bimbi tiko na nonda tō sama i tiko ke na sasanga ando sasanga tiko kena na Regional Pacific Island Task Force men da kako ni ngule dhavi e dua na kautamata e na ngule mai na wasa Pasifika. Sivitongo na vai na rosanga vuluka vitu, rosanga vuluka ono na viniti via wakambula tiko ani vendi mai ko mai suva, tombula vinaka mai Sacramento, wakatanga kena ve lesi watu walui wali, mbula vinaka lesi, vinaka na seama tiko mai na kavini ko waka nuni vinaka tiko ani ve kimonrao na ve tumbuni, wakambula talitangani ve kimdo keve sara mai na Zion Shopping Center mai tavua dombula vinaka na sema tiko mai na kavini ko Solomon turanga mai muri ve wakambula talitangani ve sista vina isisi rovatu ke seni na isoro mbula vinaka sista wakanduni vinaka tiko ani en single vini ko sandonu wasotia otingo sanangai somayani na nomu wakatataro wakambula talitangani ve Salvation Job mbula vinaka woki raf mbula vinaka sista Wakanduni vinaka talitunga yani vikimando mai Santa Rosa, mai Sacramento, San Rafael, Petaluma, venga na bono ni venga ravitiko kina and singi levu ni kua ya kavi ni kua, mataka ni kua, sembongi levu ni kua vikimando mai Ingilandi. Tambula vinaka. Sibe yau ko awakananda kuya nabuvale mamarau takivuni nungaru sota kamutalebu sekumbamba singaturanga niwabuli nasivali
Wawaratona na Sion Domoni o Yasa mai voto kina goe rua sanga bulu ka diona miniti me lima na kaloko e na radio mbula ndo vata na sere kataravangona vewa ka mbula tiko ani kina we kiamani ke sara na nonguturanga marama na ita do mbula vinaka na ita sa na ita nga katalanga kina ve Salvation Job vuki raf do mbula vinaka di Saitoro vinaka vakalevu na sema tiko mai San Rafael na kavini koa vakambimbi tiko na vena no viongo ve Wanna Head Girl o Drew Grace vinaka na sema tiko mai vakatalanga kina ve seni na isoro ke indi mai ko mai suba vakambimbi talitunga na vena no viongo ve kimdo ke sara na nonguturanga marama na ita Sebuloni ke Lucy Rombula vinaka. Auna
Radio Mulando Wata San Francisco. Me kauti kenda vatamai. Isando umbulu binaka. Dosen kay tuki mai, endo binaka tu banggara. Iyo, nimbulo binaka. Kito singi tuki bo sarangamay. Satu token dino Pennsylvania. May bako muli ang madoni turta na tatakan na tumbuni wayway. Iya, kito sa mista kasaranga nakakana bagabiti. Kito rongoda, ito kendo na stonda ulit tagi kenda to kakana. Iyo, na
Fiji Cover Store. E toka saranga iliungori na kakede tu kina. Na Fiji Cover Store, e kau te viti mai wakaboleka ka waka se wutaka na wana analu. Woli teki tu kina na tinika, tini bulu makau, Taka's Ice Cream, na mateni, na ika, na mbele. Yado kina chase ningu nengona, na twisties, na bongo, kay na bean, kay na bungatali. Sangay lebu saranga nengona, kareang gona binakadina. Ngay indolo mo talanga ango na nondato boutique. E woli teki na naisulu kanta kilaita ni kina daga dilinga, karani soli boila loma. Wei kemani mai Pennsylvania, kena veivu no wale kata. Era talanga ni wakau tanga mai na nomani ota na taliboni se email, kara tau nangai wakau tanga na nomando woli. Yana Fiji Cover Store LLC, 100 South Mount Vernon Avenue, Uniontown, Pennsylvania. Naboni taliboni vitu saiba vitu, wadi orua vitu diwa vitu ono, se vandu lima tolu saiba vitu, diwa rua vitu tolu, se email kena Fiji Cover Store PA@gmail.com. Nungu chisu nungu badua. Dorongote na vima mani ono kina vitu ene kawani bugululu we kemuda we California. We mani rua ene kawi kina tolu ene singalewu ni lotilewu we kemuda we viti. E warotaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rongote ene radio mbulando vata San Francisco me kauti kenda vata mai. Mbega ni pasi teki na namulore na buku ni smoke check kita urau ni buku iko. Girita mai ni tu team ni Empower Team and Southern California Pacific Islander Community Response Team mokuneki na labi buku bagai labu kasenga ni saumi. Gir mai ena onurua ono saiba dua liwa ono. E levo tu na bima tanggali life insurance e Amerika. Ka levo talanga na kena indu. Ia na Lincoln Heritage Life Insurance e nganiti kenda mawabina ka na ito kay kanda sa may bungi tigo-tigo na buno levo mo. Kaya wala may wangande, so sa may bunga tigo-tigo tunde. O tabi matitiko si Sen. Raw sara na bunga levo. Katigo talanga na ilawi maruroy. Lincoln Heritage Life Insurance. Nakama ni dondo nga ito sa mga claim. E na loma ni rosa nga bulu ka pa na yawa kasama niya na lenga isang oti karuan na yambag. Sigaw mo na website kung tungkol sa text by kinabasa yung walu-walua, tolu-walulima, e na kinay tugtugong matay na lang. Lincoln Heritage Life Insurance. Radio Bulando Vata, me kauti kenda vata mai San Francisco ki burubura. Sema mai ngai wase yani. Sama ngolean, isa no museli
Mai pertona Andra Kiana Sernida Zoiarto mai Veva Kamaro Takitukani Vikanda and I Kavivina Kanimoni Tindaine Katinika Limani Singa ni Volome ni Takani Lutu Tiko ni Tavidavanga Garavitiko and I Kavini Kua Singa Livni Kua Sematakani Kua na Vesera Kedesara Bakataki Takitukani and Nanda Vatabatango na Radio Bulandu Vata Kau ni Takatalanga Bakakina na Ulutanga so e mai Wasei Tikoyani na Ve Tukutuku Kedesara mai Kedeva Kitukani and I Kavini Kua au nui tākani o ni mbula bina ka tiko suritika mni ni ge nana ma ki tunga mai nandona ngona leka ngoro ngodi tiko kina na nonda e wasini ngauna ni rongo mai wal ni songo ne kabe bina ka ni moni tendendai ka wakatelanga kina na VCCB ka wawakari taka tiko yani ni sana wakaiduri tiko puta ki tiko ni kua dua na nonda VCCB Dona da VCCB dina ni kani VCCB tiko ya katali tunga ni waka binibinaka tiko ndole tiko ni waka binibinaka vikiom ni nandau sema tiko mai na Radio Mbulando Bata vikiom ni talanga nandau ngumatu tiko na wasia tiko ya ni na nonda bata batongo na Radio Mbulando Bata se venga na vano ni sema tiko mai kina au kelani bunga bekenda nda sa rirai so sambeka se sanda buturi mbeka na rongo da tiko na bekai so member leta na COVID-19 sa da bakila tiko ya na ruan Rono dolu tini kadhiwa, rono dolu tini kadhiwa, te kabuti ko mekena na vulo mati, ni wasoti au na vulo mati ni rono dolu rosanga vulu. Na ngona nda wakila mekena, te kabu wakila mekena na COVID-19, ya dha tuku mena ngona gosa senga soti ni vital no take wakalevu, dina nga ni rabi wakasala take tunga mai, na tambana ni mbula, irna kena ndau, ni na COVID-19, dona na mate kasana mai tikitu ni nanda mbula. E senga ni rao ninda sana wakananda kue. Dina ninda sa wakananda kue na kena mai vi tau bitu, vi waka matei waka iau iau, na vi matani tu lelewe so, kena vi matani tu lalai talanga so, na nonda burubura, ya. Era tukuna tiko ni sana tiki tiko ni nanda mbula. Liu talanganda wakila tiko ni ke waka satu wika na COVID-19 sana roniu kai sana warwarato kumbeka na nanda mbula. Ka weekend tu mbeka na senga nindo wakila na dingo wada tu sana wakila tiko mena dingo wada na weekend tu na senga mbeka nindo wakila tu na mosini ulu iliu tu sana wakila tiko ane na mosini ulu ya ke waka ya satu weekend tu na COVID-19 ke mai vito na COVID-19 ndonga na kairabi wakasala tikino ya na kena bimbi menda na dhula tiko na dhula ni tatarobi ni COVID-19 weekend na sembera tiko ni dhula dombeka na kaya don menda na wakasama takatale ya dina nga ditunga na nontanga lala ni ding tuna nontanga lala yang tendua sang ni dua wakasaurara taki tiko me na dhula ni COVID-19 sa tiko talanga na booster shots ko wasia tiko yani na bula mayengo na bula tune ane katika vitu ni singa na wakaidhuri tiko kina na Fijian Health Ministry Fair kana wakaidhuri tiko mai peraluma ia liusara na vitambar nimbula na mai tiko kina o katali tunga kina na kena rawa ninda na mai dhula tiko ane dhula ni COVID-19 mai bira mandanga na ngone ngoe sana wakatu na nondando dhula tu ane dhula ni tatarobi so me wakana dhula ni tatarobi ni nganga na misila na kawao ya polio na vi mate wao ya da sandu kelanda senge sudu mai ndona ngone sana dhula tiko ana vi dhula kede sarvango dhula ni tatarobi ana vi mate vango sana o katalitunga kena na COVID-19 mai wakandonu tiko ni rawa talangani sana dhula tiko irna embaki bula ono irna ngoni bula ono tiko ngana dhula membale tira ka o tiasa ngai tiko irna embaki ono beka kina tin karuan do talitunga na matangali dhula tiko membale tira ia warongo de tiko na mada rusa oti ni sange mire tingo bakandina dina takitiko ni sabi tu talitunga vira na manumanu na COVID-19 san dewa ya ni vira na manumanu sir na wildlife toki tiko e California dina ni tau senga ni do reida wasama se tau reida wabuliti kanda tau na ve manu kila iso ia da tau kila da donu men da tona kila tiko ni tau rai nai maui kene matau tona reida na ve ulu ni vanua na ve kaulo ai tu era tu kina iso na manu kila wildlife ka randau rabi sartu waka woleka o ira na manu kila karatungo
ka ngai wakandina taki te kungana ni sawi tobi te kubira na COVID-19 e sana manu kara wawo ki te ngor na manu kila sawi tobi te kubira na COVID-19 ngai tuko ni kala indina ni na watumbengo na wakasama so what's the big deal senga na dha me tona mai kawai taka kina ia na ka ngai river mbita ki te kina ni rawa ni nandeawa mai weekend tau weekend na tamata na gai katalanga e river mbita ki te kina ira na kena dau ira na dauni wakandindike o ira na ira mai na tambana nimbula ni kia waka tōna senga ni ngangaroni, ni sana tōwi re tika na manumanu te asana ngai ndeo tika ni tete tika ni weira na matangali manumanu so ka rao tale ngā ni sana le wure tale mikina e ndua tale na kena matangali ke senga na vida tale na kena matangali se na variant tō ke lana ngona mai vito wikina na COVID-19 ni o tia sanga i lako tali tika mai vida tale na kena matangali so e lako mai na e se wura tali so sanga i tuku ni tika mai ngona na variant na variant go e vātiko ia. E andana ka riba mbita ki te kina ke waka andana senga ni ravi tiko andana senga ni ngangaroni tiko memba leta na mationgo andina ni tō ke la ni waka retaka tiko ni ato sana so sambeka na rongo ato sana senga ni via vital no taka ia na kaira riba mbita ki tiko irna kena ndau irna ndau ni wakandindike ira talanga mai na tambana nimbula ni ke waka andana senga ni ravi tiko kina e rawa ni na gai vitu vitalo mai e ndua tani tala kena matangali se na variant ia kanangai kaukau a dhake koe ana kai mbimbi kina while we can me tō dhula and e dhula ni tatarovi ni COVID-19. It's here to stay. Tō sana senga ni rau ni kai ni na oite ngangua sa tō sana senga tali vital no taka se tōna senga ni na loma lenga taka senga ni tondonu me tōna loma lenga taka na matingo na COVID-19. So ngana ka menda na dau wakasama takatu, da wakanananu takatu, da rambeka ni ka menda na Andrea vitu kina. Sa watungo e wana miniti me lima na kaloko, and radio mbula ndo wata, wakambula tiko yani vikimdo ke sara na sema tiko mai ene kavi ni kua ndo mbula vinaka di saitoro, au nui taka ni maro taka tiko na totoka ni nraki to wakila tiko na tomba livongo San Francisco, sa kata mai, wakanuni vinaka tiko na sasamaki mbeka wakaidhuri tingo re tautumba, wakambula tali tingani vei lendua ngona voni, mbula vinaka lendua, wakanuni vinaka tiko yani vikimundo se, Onui taka ni ndo mbula vinaka tiko, waka mbula tiko yani vekimdo mai na mbudha mai na wakai, ni mbula vinaka. Vekimdo mai Midlands, mai na UK, waka nuni vinaka tiko yani Kingsland, waka tanga kina vi maredha lalanga vesi, mbula vinaka, ndo mbula vinaka na sema tiko mai serne, na kavi ni kua, waka nuni vinaka ni ndo mbula vinaka tiko, waka tanga kina vekimdo mai na atu Marcel, na atu Kukau, ni ndo sema tiko mai, vinaka wakalevu na sema tiko mai, ki kimdo talanga mai Samoa, wakanuni vinaka tiko yani kimdo mai Tonga, nui taka ni mbula vinaka tiko, ni to toka tuna nraki, ana se burabura dhavanga, o ni sema tiko mai kina, ana kavini kua. Nungu chisu, nungu vanua. Yavalata deo nangai dalata, and a radio bulando vata. Veitoko ni Lincoln Heritage Life Insurance, na kamani ni Life Insurance, kanganiti kanda na kaiviti Amerika. Ladies and gentlemen, I'm your Yeah.
na nonda viti ke ngasini vuli paulange reki rongodi ena lima na kaloko ena ya kabini lotu levu ve kemudo e Amerika tini karuana kaloko ena singa levu ni baka romboka ve kemudo mai viti ena radio mbula tua vata San Francisco me kauti kianda matama Toki nungu tati kuna hepatitis B. Ya sanga tuni bakilau ko ento naka. Mea dhabo ningele itaura na hepatitis B test na madau sao. Asama ni lidula ni tataro ni hepatitis B. Karato sana tangu makikina na nito matubabali mana matire bakyo. Sakabi bikina manile indike bi kator na hepatitis B test. Witartar mai kina taliboni 527 ono bituba 5 walu batulu sesikobana
happytitesport.org na kena i tukutuku matalilai. Isan daw bulu binaka. Dosan kay toki mai, endo binaka tu bangara. Iyo, ni bula binaka. Kito singi toki bo sarangamay sa totokan dino Pennsylvania. May baka tumuli ang madoni turta na dadakan na tumbo ni Wayway. Iya, kito sa mista ka saranga nakaka na mga biti. Kito rongoda, nito ay kendo na stonda buli tagi kenda to kakana. Iyo, na Fiji Cover Store. Ito ka sarangay lingori, nakakede tu kina. Na Fiji Cover Store. E kau te viti mai wakaboleka ka boka se butaka na buana nanu. Woli te ki tu kina na tinika, tini bulu makau, takas ice cream, na mateni, na ika, na mbele. Yado kina chase ni gunengona, na twisties, na bongo, kay na bean, kay na bunga tali. Sangay lebu sarangan ngona kareang ngona binakadina. Ngay indolo bo talangango na nondato boutique. E woli te kina na isulu kanta kilaita ni kina daga dilinga, karau ni soli mo ilaloma. Wei kemo ni mai Pennsylvania, kena veibu no wale kata. E rau talanga ni wakau tanga mai na nomani ota na telefoni se email, karatau nangai wakau tanga na nomando boli. Yana Fiji Cover Store LLC, 100 South Mount Vernon Avenue, Uniontown, Pennsylvania. Naboni telefoni vitu seba vitu, wadi orua vitu diwa vitu ono, se vandu lima tolu seba vitu, diwa rua vitu tolu, se email kena Fiji Cover Store PA@gmail.com. Nungu chisu nungu banua. Dorongo de na vima mani ono kina vitu ene kawani bugululu we kemada we California. We mani rua ene kawi kina tolu ene singalewu ni lotilewu we kemada we viti. E warotaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rongonde ene radio mbulando vata San Francisco me kauti kenda vata mai. Radio Mbulando Vata, me kauti kenda vata mai. Mai San Francisco ki burubura. Sema mai ngai wase yani.
E sama isi vitongo na 5 na tini ka tolu na miniti wakambula tali tukane ve kamni na sengai sema vauti ko mai ke ndua tali na nonde wasini ngona na kavini kua na tomba lebongo San Francisco to toka tona nraki ia na kai to toka tu kina na watawatongo na nonda watawata ni virungo din domongo na radio mbula ndua vata tiko talangani sema mai na TV Road mai Kinoia ndombula vinaka me Kinoia wakame sa teko vo tali tukana winter mai viti Wakanuni vinaka tiko hane vikim do, au nui taka ni ndo mbula vinaka tiko, me wakanga ka ua wakari taka tiko hane na nonda VCCV, ninge nana maki tiko mai kina, na ndona ngona leka go, au na wakatangi taka hane ndona sere, ka una gai kirea moni kila mai, se odhi alangata tiko na sere ya, ko ngai na ndonu na nona isau ni taro na mi tiko na edhana kina VCCV, na kina VCCV taki tiko, e ndua na ndrau na ndola, na ilavo e na soli tiko waka dobi na iwoti ni singa ni vulangona vulame. Ia ngona gonda te rongo the manda na nonde wasininga na ni rongo mai valni songo. Na rongo mai valni songo ando rongo di tiko na ve kavi ni moni tiki na vakarombuka na ve kai so garavi tiko na vakabimbi tiko ngo na Vanua California senga ni ndo vaku ikina mai Seattle mai Hawaii ke vakai ndo mbeka na songo ndo na vuda tiko ndo na vinakata mena mai kadhi vaki tiko yani ndo vaku ta mai senga ni somi tiko na kena mai kadhi vaki yani na nonda vata ngo na radio mbula ndo vata na nonde wasininga na ni rongo mai valni songo na vakaro wai sarangango ve sureti raramba tiko ke nandua na nonreto sasanga ni komuni lavo na Bula Bay Volleyball Club. Bula Bay Volleyball Club wakatoka itiko ya na Cover Barrel Night au sembera wakando niu lakova indo na semiu reida semiu laki ngandi embeka wakilatiko indo na Cover Barrel Night ia au sa nana makitiko men da tonali sote ane na bongi ni wakaro wai sarangango ne karua sanga vulu ni singa ni vulu mei teko butiko na 5 na kaloko ne kavi kana gele ke dava tiko e na tini kandu na kaloko e na bongi kana wakai dhuri tiko ngo e na rua vadhiwa walu dhiwa 24989 Santa Clara Avenue wakatoka itiko na edhani vanua na wakai dhuri tikino ya na Sapphire Banquet Hall au na gambita tiko yani na kena tikindua na nonda wata na radio mbulando wata Facebook page ke wakao ni sembera tiko ni raida se odi senga tiko ni sekila au ni na via lako talanga ni moni la ke wakatoboletu na nonrito Cover Barrel Night na e songo na Bula Bay Volleyball Club. Retona waka i tawi tukina, se retona pe waka marota ki talitunga kina na wonga ke munia, waka ki tukina na waka e kawi, na i dhuru ke waka ona soma rau e aningo, e $5 ia ke waka ona ngele ki soma i katumba, e na ona $5. Rau tiko ni oni wako te ani na nomuni dhuru e na Zel ve Isaac, toranga na i tā Peter Isaac, e na Vaseva Walu, ono tolu vitu, tolu rua walu wā. O iana wāseiwa walu, ono tolu vitu, tolu rua walu wā ve Peter Isaac ni ke wako tēne kina na nomini dhuru, $5 ke waka mbera, ngele ki somangana nomi dhuru e katumba e sana ono $5 na keni sau. Ia, vitu na kaloko, tiko kina, $1 tiko kina na ba, sani na roni na dhaka i kiana kai roni na oni na vulia na ba vitu na kaloko e sana $1 tiko kina na ba ia na 5 na kaloko e na $1 tiko kina na songo toka takatali hoi ana Bula Bay Volleyball Club Cover Barrel Night and na wakaidhuri tiko na wakarua i sarangango and na Sapphire Banquet Hall mai na Santa Clara Avenue, Haywood. O ia na rua wādhiwa, walu dhiwa, Santa Clara Avenue, Haywood. Kena tikindua ningai reida mai ana Radio Mbulando wata Facebook page. Io ia na wakarua i sarangango, na wakarua i ni madhau katumai, o te tiko ni wakarua i ni bulango na bulomei, e na wakaidhuri tiko kina na Sukuna Day, ke na wakananumi tiko kina na ratu Sukuna Day, karto dhidhi wakatiko na i songo ni Bulioti, e na ratu Salala Sukuna Memorial School, wa na numa tiko wa sanga tiko mendua me keto na mai vital noa yani, e na
na kawini kua, ia o sa wakanuni tiko ni na rauni ndua e ngalala mai na kawini mataka ndu verito na leoni komiti, karto mai dhidu wakatiko na songo ni wuli o tini Ratu Salala Memorial School, member lata tiko na kiana wakananumi na Ratu Sukuna Day, e na wakaroa, na watu tini wakaroa ni wulongo na wulo mei, usanga tingo meu reta dhake mai na kiana i tukutuku matela live e kia mani o ni na via ngole ani kina na ka ngautura rau tiko ni sa ndona ka na nonre sa waka rau tiko member leta na songongo na kalavata usa reidi tiko na kalavata na kiana sa weital no taki tiko member leta na songongo na Ratu Sukuna Day o na waka iduri sartiunga e na waka rawai na i ka au pambote ana ka rusanga bulu ka vitu ni singa waka rawai ni ka rusanga bulu ka vitu ni singa ni wolo mei e na waka iduri tiko na San Rafael FUMC Hall FUMC Hall, te kawu taki tiko na songo e na wema manitini e na mataka. Wema manitini e na mataka, e na wakaidhuru tiko e na San Rafael FUMC Hall. O wambo tangoa na wano watanga ka wakaidhuru ki na Honor Foundation na Seafood Broil ka wakaidhuru e na wakaroa e na madha sawati. Au na numa tiko ni wano watanga o ia kia wakaisenga o na gai wakandondon takataleani, ia wakadada e ana wakarawai, o te tini wakarawai ni wulango na wulo me ni karosanga wulo kavitu ni singa, te kawu tiko na songo e na wema manitini e na mataka, ni sa sureti to kiena wakaleo levu mo ni nongoleni, kiena wakaleo levu. O te tini tukutuku e na irongon mai wali songo e na kawini kua, go memba leta tiko ngā na nonda na Fijian Ministry Health Fair. Kana wakaidhuri tiko, e na wakarawai ni ka tinika vitu ni singa ni wolo tune, wakaidhuri tiko mai Petaluma na Tolu Rua Saver, 320 North McDowell Boulevard, mai Petaluma, kila ni, wikimdo mai Petaluma do sana kila tiko mbeka, ia kia wakao ni sembera tiko ni kila, senga na lenga, sema tiko ngā mai kia radio mbula do vata, e na gambi tiko yani na kia na tiki ndua, e na nonda wata watongo, ia wakadada sara, weisure tira ramba, mo ni ngole ni kina ngā sengone a leo tangani ni ngole ani. Go memba leta tinga na nonreto na matai erto na wakaritake dhaka ni linga tiko kina na isongo ni marama mai na Petaluma Wesleyan. O ti talangai ana wakaidhuri talitunga kina na nonra na tiko ani o ira na wakalisi mai na tambana ni mbula so e na wukunga ni nondela kilo rai Tumbunindra na matini suka, wakatalanga kina na hepatitis B, na colon cancer, wakatokai tiko na kina wakandikevi na colon cancer, na colonoscopy, wakatalanga kina na wisdom study, angoindo na kakiro sando wase tiko ani wakawasoma, na wisdom study ka rawa ninda wakaitavi kina na marama, it's okay. Ka usura te kia mani, mani ngole ani kia wakao ni via laurai tiko wakabuni wai, sembera tiko ni ukilang, na i vena pono mani ngole kina, ni riba mbi tiko mbeka, se o nui ngau tiko ni senga na insurance, se senga tuna pepa, senga na lenga. Ni ngole ani ndala kisota, e na wakarawai, na i ka tinika vitu ni singa ni volo tune, e senga ni ndona kai somi. Ni ngole ani ndala ki wakaanga takawata, na vekai so e wakaru takatiko na Regional Pacific Islander Task Force, wakatalanga kina na radio mbulando wata, kerto na isongo dhoko wata, kerto sa mai vitoko ni tiko e na ken na dhidhiwa ki tiko, na isongo go na Fijian Health Ministry Fair. Go rito waka tiko kina, na isongo loto e na Petaluma Wesleyan, wakatalanga kina rito na kena ni wou, ke na Petaluma Fijian Ministry. Nui taka ni na tos tiko sa na tos tiko yani, na beba kararamataki me mbeleta na isongo dhoko wata ngo, ni rawa ni rana laki o katalami kina so tali na isongo lotu, wakaduni tiko me wakata kirto na Assemblies of God, vikimdo na CMF, mai Santa Rosa, meletango e erto ngumatu takatiko na Regional Pacific Islander Task Force na kia na dhidhiwa kina isongo go, wakatanga kina na kia na viva kararamataki me mbeleta na nondambula, kara ngole mayu ira mai na vitambana so, era venga ravitiko na vitambana ni mbula so, mentabu kei kina na ito kei kanta samai waka i tiko Amerika. O ana vida ngana i tukutuku mai lewena tiko ani na nonde rongo mai wal ni songo e na kawini mo ni tiendendai se mani songo dhavanga. Ondo na wuda tiko se
sa tikumbeka na namdo sa vivi tikumbeka na isong-songo tikumbeka na sasanga ni komuni lavo se na sasanga da nga ondo na buda tiko to ba ko tamai me mai kedva kiane ni kani tukutuku na buku ngani bebu ngondo na nguni sale roni na bebu ki tiko ni kena na radio mbulando bata kena no mundo sasanga botongo sibitongo na lima na rusanga bulu katolu no miniti via vakambula tiko na serre kataravango vekemdo kede sara na sema tiko mai na kavini kuando mbula binaka vakanui ni binaka tiko yani venongo turanga tau mbula binaka George vakanui ni binaka tiko yani vekemdo mai Santa Rosa ni vosotia vekemdo mai ento isa sayao na ngunti mbambakau da katokngori wakanui ni vena katalitungani vikemdo mai na TV Road mai Kinoia vakatala kina ve Elesi Wong do mbula vinaka vakalevu na sema tiko mai vikemdo kede sara na matapu vale na Wong mai na mbati ni udhiwai mai rewa na rewa bati ni udhiwai na rewa wakanui ni vinaka tikani vikemdo mai na tembara na kavini kua oni tinai beti vinaka vakalevu na sema tiko mai na FSM North Pacific Phnom Penh vinaka vakalevu na sema tiko mai mbula vinaka Andy Mbawale vinaka na sema tiko mai Ratambu Nandi vakatalanga kena vikemdo kede sara na sema tiko ngori mai serene mareda lalanga vesi vakanui ni vinaka tiko yani vikemdo mai sanangori oni takani oni mbula vinaka tiko wakambula talitunga vikum ni kede sara no venga ravi tiko vir nei tambangase ena kavini kua vambuta sana rere vaka rauta kumbeka na kenre vaka kavi oni takani dana venga ravi tiko na matan rendre na kavini kua sanango na daun rendre ya seraunga ni da tona matan rendre tiko ni to venga ravi tiko vakambimbika vaka sa tiko vakalele na takurua vir nei tambangase to sana mai takurua talmenga kino kento Auna tauranga iwaki no muina ki makawa auna numa tua nunguro sitalei maila kemba Naruna salawa kaeno beita imi mea dokina make kasanga ifinisi
Makelavo en Vagarobuka. Radio Mulan do Wata San Francisco. Mekauti Kanda Watamai. Now, if you're interested in learning, right, our campaign is open to everybody. So we would love to be able to provide you a basic education on finance.